Tá fáilte roisteach ag chláir le dáid na sráiseo Deiseanna Duitse, is mis sé Aonad stewr éideachais le coláiste na hÉir Gaeilgealtar, agus is mis vis chuir na gceistne ar níiad linn don eagrán seo sin Labhrás Ó Finneadha Labhrás go bar mar aistritheoir agus Comhordaitheoir Cáilíochta in éad na Gaeilge an airstúart an aistriúcháin i Parlaiminte na hEorpa i Lucsamburg. Tá fáilte rud a Labhrás. Gomairte. An spragad leis na chláir seo dail an scéal na poblach ar nálas faoi na Deiseanna tar fáil sa Ghaeilge agus dheart an daoine spragúil a fios chuir go sciil na teanga chun gur féidir an na Deiseanna sin na hapú. Go dtí seo sa tre tá héana agus mo chomhlachaí Derek O'Brien in é láirt le daoine ag obair a Boston bhfuil a bhéim ar a teanga scríofa agus a chruinne gramadaí agus tá suiríonn go bhfuil éirí len léir agus thabhairt ar na Deiseanna fásaíad tar fáil. Dá sin bhfuil caiideann ar Gaeilge acu. Tá man bhuiad idir Labhrás sa bheith linn tróna. Bheith sin ar dús beidir chuir síosáirt ar de fást hain, cibhéad bliana a gobar sa fást sin agus cadiad na dúilga sí bhín áta le go lá. Ja, well hannig men seo tá se beg nach 3 bliana déag chun is seo hannig me go Lucsamburg mar aistritheoir Gaeilge seo Parlaiminte na hEorpa. Agus tá manis ag feimú mar Comhordaitheoir Cáilíochta. So, bín fósa dianna beg an aistriúcháin sa pléile téirmeocht go pointe áirid. Ach cuid go na cuairmí tá orm na caideanna oibre phléil na cólachaithe agus íireachtaíonna cinál cóleanúnachas a chinntiú san obair ar fad mar a haghlachtú le for an mhór ma dear a gúil muid géar cinál na doiciméid ar fad a thuirt go réir i chéile féidir féidir. Agus spéidir an dus tábhachtaí ar fad na cóirle agus cúna thuirt go na daoine le bhhain. Seo, agus bíon daoine go minic den tuairim go gaiid tú Coolra airige éideachais bheith agad caiite beidir maistracht bheith agad in sa Ghaeilge agus a níos sin fíor bíon gaséis coolra gceiste gúrsaí aistriúin. Cén coolra a tugad héin ó híomh éideachais? Well, rinne me héin BA in ollscoil na hÉir an Gaeilge in Ghaeilge agus tíreolaíocht lean mar ain sin agus rinne man maistraachta. So rinne man maistracht le Ghaeilge. In sin chumar imisce chun na Gearmáine feadh bliain go lean. As deireadh man sin testas an Gearmáine se bhaint amach nuair bhí mar gobar in ollscoil Wuppertal mar chuntóir acadúla. Agus héisiíochta man seo go Lucsamburg, deireadh deisiáil céim sa dlí bhaint amach na maistracht sa dlí faoi chuairim ollscoil Nancy. So, cé gur srí céim Ghaeilge a tháinig me sin seo ar bhealach is fíor goid gúil daoine an agus nach gá gomach céim san Ghaeilge acu a chur nó gomach an cruinnis teanga acu agus cumas an aistritheoir. Seo, agus bontáiste bhí an odaíú héanda is caiintear dúisisiú agus an sin rinne tú bonchéim agus an sin maistracht Ghaeilge. Ach, an dóilead go bhfuil fios, bhfuil a Ghaeilge go bháid níos fearr inis na mar bhíon ar ó caiideann airde go do gcónaí? Well, bhín caiideann láimhre airde gcónaí am stoi ma dear a bhí Ghaeilge Somália riamhhain agus fuicmas ús béarla agus me mar gas róg. Ach go réir i chéile fanúisteach ar Heirming agus tá riontáid téirmaí agus na hannaí chainte beidir nach nósáideach duine sa gnáchaint atá ag testal ón aistritheoir. Tá saibhre teanga agus forbar teanga le fáil freisin is bheith scríomh na teanga. Agus in san ollscoil ba chúna móra gomach ar gine aistí scríomh agus i bheith an na tuairimí i léirú ma dear a bhuairim prós. Agus tá siarún frós fíor hábhachtach mar nuair a táid pléile teach san í réireáin, teach san í reachtacha agus mar sin tucha me tresnair abertí fada, bhfuil clásálacha éagsúlas na habertí agus dlúhhainte na clásálacha sear fad le chéile, agus gúil sé tábhachtach le omláine na teachtareachta a thuairt i bheith an déile leis na habertí fada. Buntáistile bhí am ag an ollscoil duine me déanna Ghaeilge chéin na go míoch muid déanna aistriúcháin freisin mar chuid go na rangan í teanga, so bhíoch aistí le scríomh seachtain amháin agus aistriúcháin le déanna an teachtain eile, agus an sin bhí eolas le fáil gúnaí ar an obair aistriúcháin i bhí muid dhéanana. So,
So tá fólam le dhéanana ag duine a gúnaí agus trí teagsanna léamh agus trí héagsanna scríomh agus nar a chasú maidir a coincheap I léirú sa teang bhealach atá íontach sa léir. Tucha tú trasna na téirmí seo I bheith sa tesla bhaid ó lá go lá agus cleachta trí na dhéanach chuid mhórda. Agus bíon daoine go minic den tuairim máhainn siad céime babar dhearchéim an aistriúcháin nó dhéanann siad maistriúcht san Ghaeilge gur leor sin gháil siad réonn sin na dul am oibre sa Parlaiminte sin ach ní dóilm gháil sin cruinn mar dhearcú cinn tú an bhóg a téann faoi sin. Well brennim siad an aistriúcháin mar cheart agus nus ceir de be catú ólam ach ní bheith tú bháiste ar a gairid mar mé taithí agad agus go gaidir tú an cheir sin an úsáid go réalta. Tá daoine an bhfuil lai níos múach go le ceir na daoine eile. Ní chéalann se sin gur féidir aon duine a chuinealamach an gceir daoine ach go méidir gomach níos mú oibre le daoine ag daoine le máisteacht áil ar a gairid. Agus nus ceir de be tá an eilúnt an scile ólam sin is scil I chleachta agus an sin tá sé táhachtach brehannasáil chumá agus tá tú gobar sa gairid agus an sin forbertíana de scil bunathe ar an mrehannas mar a dearach muid an taiseolalas cuideach I a fachtú ó ghaoine eile. So is próiste sa I leanan ar a gúnaí, ní hagan deire go deo le fólam cairirte agus mar deirm tam si 3 bliana déag an seo I Lucsamburg, cha me 6 bliana ribh sin a gobar mar aistritheoir san earnal phríomháideach. Agus buhús má sin gom caha me rá bhí me gobar le eopas mar a Harlín agus bhí me gobar in effig san áit a eolas le fáil a gúnaí daoine breanúir mo chud oibre agus muid I pléir I duine le duine seachas bheith gobar documentáil le rion nachraí agus fós éon héis dearmuid fiche blian I plé le sicairg seo. Tá fós a fólam. Agus tá rudaí nua mai dear a bé me breanúir rudaí ar bhealach nua gúnaí agus I ggéire corbeg le a chuir in san stíle tá nus a dem go dtí seo. Tuigim. Well be daoine breanúir seo agus speisial ar eile héin tá dhearchéim deanta go muis agus cad is féidir am a dhéanú tá me geirí corla máid scill na teanga. Bhfuil éon bhiltaí go dhéann don té bheith geirí caiide níos fearr bhaint má ó hiún na Ghaeilge scríofa de. Ó híomh na Ghaeilge scríofa I scríomh. Agus eolas más féidir. Nis tá deisinaí ar fáil ins na hinstitúdí eorpacha ar fad, ní bháin seo Lucsamburg ach na cínta san Roisil freisin na Comisiún agus a chóirle le sealanna eilú na dhéana agus in seo sa bParlaimint tá an tréimh se oscailte faoi láir go an seall eilú na chúgmhí ó húsmhí mhárta. So tá cúpla fácu go dtí deireann na mísa le hEorpa sa chuir sleachan sin. Ach faoi ghósam léana vís na hEorpa seo. Nis níl an teirigad íontach le bheith gobar mar eilúnaí, ag an nám céanna tá íochtaán, tá liúntas le fáin. So sin bealach amháin le deise áil ar híochtasteach cleachta le an obair agus eolas áil agus cúna áil leis an obair an tamar fad. Déiteach duine freisin aibriú gon na cólachtaí aistriúcháin san earnal phríomháideach an éireann, agus mas féidir lob beag an aibrií an sin agus tróir áil ón earnal phríomháideach tá sé sin fiarráisiúil freisin, agus chuidir sé ar an meallach ceartid. Ach tá duine an obaríonna as is dúm héin. Agus bhí me cuimhnú go bhhéiteach duine aber beidir alta hógeal agaracail as nuachtáin nó cean go na colún tuairimíochta, téag sa fiúcha, atá cineálaín casta, gan an téag sa bheith róéisca, agus é sin aistriú, dearmid 300 focail. Agus go leacach duine amach chomh beidir gáirich leige chatha gá aistriú sin. Méidir bheith aistriach go gáirich leig aistriú, téag sa leagan bothab, híocht ar ais gá lána dhé agus breanú ríiste ar téags,
agus astruchtúrú aiscríomhaíon ar an téags Gaeilge ga Comhordaitheoir leis an mundteags. Agus an sin nar bheith sásta leis an leagan a bhí scríomhach. Duine cinnte cineálaí teanga, cóglachaí, duine cinnte bhfuil anmhacha beidh agus bhfuil Gaeilge bhacha le breanú ar an téags aistrithe. Ní rá fiú an Comhordaitheoir leis an mundteags ag an tráise, ach díreach breanú ar an téags go bheici cedad na moltaína ceannáid bhfuil an orbert le déanann. Agus aber má tá deacracht ar muid le chlosach bhneasta, atá casta go chulainn ar bhealach. Go sídí síos, go nosclaidí sé caiide an efigúil, go bhheicití na réalachaí, go leanadí na réalachaí agus go bhólamóidí sé, agus tíadú ar faointeáin ag an nám. Agus ar sinna dhéanana go réalta a bhéiteach duine dhéanana uair sa teachtain íontach ar a laid uair sa mí, ach híochtasteach góras, cleachta agus a dhéanana go réalta. Agus an aimime bheith an faoiheire na tríchéad focail sin aistriú tí stigúir a chhlaig an taisteachán, an tailéamh, an taistruchtúrú, an féin agurthóireacht I bheith dianta. Tí stigú uair a chhlaig agus an nuair sin tá écht dianta duines. Ja, sin cóir na héad scáne agus gan áras tá téacs na tá síomh na gréasanéiríon agus tá téacs a fáil mearla agus an Ghaeilge agus aber tá scóise sin fíorgas na Comisiún Eorpaí beidir go fíorgas a Parlaiminte chumá go bhíon téacs a mearla agus an sin go bhíon le an Ghaeilge le fáil éiteile ar an taobh sa sin fiú go mór beidir téacs mar neaistre chumá. Is fiú go mór sin tá híomh idirlín na Parlaiminte tá na billeog eolas faoi an Parlaiminte agus nó faoin Aontas Eorpach agus na réalachaí ar fadháin leis an Aontas Eorpach agus chola me an géad le tháinig men seo go raibh sé sin leacaíach go má ag an Parlaimint lena bhíú cecha neamhdíon an Aontas. Ach má leis sin tá cúpla síomh eile aine tá síle gairid den le cúpla bliana in os. Ceann amháin tá na blúiríní nuachta. Ar blúirí nuachta I dhéanann na aistritheoirín seo a chuirtear amach an Ghaeilge, agus tá nuacht céanna le fáil I chéir hanga fiad na teanga chéile ar fad. Nis tá sé sin ar an gloscháin éile tagan. Agus go dhaoine atá fólam teanga chéile tá sé spéisiúil éisteach leis sin beidir tríú teanga an ceathrú teanga take agus Comhordaitheoir leis go bhfuil sé sin chur láthir I Ghaeilge. Tá síomh eile na nithe I dhéanann an Eorpa rom. Agus go bunasach séirde an sin na éireachtaíonna a bhíú an fphobal, céirde tá dianta go bParlaimint, céirde tá chur I gcríthe go bParlaimint leis an áid seo ins na réimsí éagsúla ar fad. Agus rís tá béarla agus Gaeilge in sin. So leis an dá híomh sin tá muid caint beidir ar réim níos ísle ar level a chóra. Beidir beag an níos airdeanna level a chóra mar bheith téirmí an na gcónaí cha muid ghlacha leis sin. Ach níl an réim chothard agus a bheith in na cimméid eile. Agus ar nó ein cheangan a decimméid reachtacha san áit bhfuil an téacs struchtúra mar agam séir. Stíl I leanaín struchtúr ar le agus rud nach mecha scrúdaithe go handúil ach ag an am céanna ar sile a chahas na aistritheoirí orbert a chu dúcha a gobarlín. Is deise sin le breanú ar an chuil néaltar sa lábhsealtar abertí fad agus chlásalachaí casta agus is cleachta maithe sin freisin. Agus ar nói níhead decimméid na Parlaimint bháin tá sé ag na hinstúdí eile freisin ach fúgrá muid ar go d'oibre héin ar ansmuid deise. Ja, sin cóir anmha ar fad. Luitin sin níos leiche na tréimh síalú na hentíarnachtaí agus cin le go díra vis an sprecuata sin an láidéire go bhíh hangam leanna mar a bhéile in sin an tríochú lá dealún se thugann. Dealún se thugann. Agus cineád a bhhain na tréimh sí sin. Chúgví tanna sean, ribh seo is 3 bhí aine agus chuirí fad 3 bhí eile leiseachta a muid áthraoinis le bliana an os go tréimh se chúgví, son ar hagan duine be se dain chúgví. So chúgví ón Márta agus an sin tasín an tréimh seile I mí deire fómhar.
Sure. So go hundúil beidir séhí rihanám go gahar tíalta síana, so tá plean a rihré gist leis. Agus dúirtu go le níceocht ná le níce dráíal. Ag am hí an búda rinne de den abal a Harbí. Máachtal ar an agad sin fe chuig bhí mar bhún stáid ten taí miltena luchhar fád. Tá sé fíor lochhar. Cuir mé a gcuise tá fiche ceir éonad teanga ein in seo Lucsamburg an Parlaiminte, agus tá an bertnú trúr ag chuile éonad teanga chuileh léon agus maidin siad. Tá siad ná marachta le an airigid sin, agus maidir ní mar á go méid siarú mór as an leontas, ach tá sé soach má le go féad le duine lóistínáil agus maidir na chúghí a chatha a gomport go pointáid agus cinál an ólam agus an eilúntáil. Well, to defend ar deisna dat sin seo ar Facebook Live agus smeisi an dónla agus tá má lóirtin seo le Labhrás Ó Finneadha, aistritheoir agus Comhordaitheoir Cáilíochta. Néad na Gaeilge an aistriúcháin an aistriúcháin bParlaiminte na hEorpa Lucsamburg. Agus mar bhfuil an tam agat sa fáintear an aglah ar fád inis, bé an físin le fáil ar lena Facebook Gaeilge ar báil, agus na an dearmad an físin seo rint le cairde a chuid má bheasan tú go mó spéisiú go bheith gobar in Europa. Agus mag tá ceisna go dá Labhrás na bú drogalacht in cheisna chlásciú sa bhosca ar na hena seo agus dearmadiúirt ceiste bí bheits a ragurt rivieru an agalah. Chomáile sin chur Labhrás coppla nasca gom I maidir gohairí can maidir leis na hintearnachtaí sin agus churmid sin ar na hena seo chomáith ar ballbag. Agus a Labhrás bín daoine go minic den tuairim goil obair an aistritheoir gohairí an taobhí na pléile reachtaíocht goil an obair sin leadrana. Ní le haistriúcháin, ní le reachtaíocht a bhain a bhí na aistritheoirí na Parlaiminte a pléidir ar mar hiigim. Ní ha, well ben reachtaíocht a gcónaí ina chrí chuid go obair. Agus ná mé mu dina lesaí ar na tugraí a hagan ón gomisiún. Ach an sin tá obair an I dúrach me se obair leabhreachtacha atá cinál cos go leor leis reachtaíocht agus bhfuil bainte go leis reachtaíocht ach beidir go bhfuil mór an stíl riaracháinní gceist leis. Mar hampla tariscintí go rún nuair tá na feisirí I ggéara ar an bParlaimint gníomh cinnta dhéanana. So bei méidearid go na téirmí teachtarsteach ach bein téex beidir beganí ní scuilte. Er a gwy chéan an nímid a dhéana se fós nó go mé éanad omláin ach tá tuarascálachaí féintans na bhans ná iníran an Parlaimint a gomisiún dlíomhúirtaisteach a réimse cinnt eile bhfuil siad bhfuil spéisiach go bán agus bíon an tábhar sin níos spéisiúla mar banan se le ceisteanna níos lenne. Aibrimid freisin ar óráidí nóachtarán agus ceisteanna Parlaimínteacha na ceisna chuirint na feisirí ar na hinstúdí eile agus de gná an sin tá an téacht sin níos generalta ar bhealach. Agus a géislú an sin go dtí level an chóra mas málat tá mar a lór mar ball an closchain ealain a go den muid na blúrin I nóachta seach gach lá agus an síhaidirlinn seo atá cur le chéile na nithe dhéanann san Parlaimint chum in na nearna muid éireacht cinál an réim a chuneál ar an level is mú a nach rochtain ag an goid is mú an fabal eis. Tá cúpla tians go do leile dianta ag bParlaiminte níach na mblianta. Tá áras stair na hEorpa ar muséime tá an sam raisiil an aici le feiricnamh na Parlaiminte. A chuirinn síos ar stair na hEorpa beidir ó le céad bliana nuas. Tá se sinna fad aistí go Gaeilge, agus is féidir le duine thug an cuairte sin an téagsa ag ceall ar tábléad agus éisteacht le leis an téagsá léamh ins na clósáin freisin agus bhí man sin se le hána agus tá anjab díanta go sin. Agus chomáile sin tá Parlamentarium ag feiricnamh na Parlaiminte sam raisiil freisin an tanad cuairteoireachta agus tá réarhá ólas sin. Agus nuair bhí muid gobar ar na téachsanna sin agus be muid gobar ar leagan nach í nuagan na téachsanna sin
de réir mar bheith forberta dhéanana an ábhar. Bhí muid gcónaí I ggéar a díúisteach level teanga. Bhí muid a gur hain sa gás gaideach grúpa gasú scailisteach an dhéanach leis múnteir go méidir sin an téex I hiiscint go héasca. So tá an réimse omláin an ó bheidíú san grúpa léthireachta mas mallat go dtí an sin an téex a chas bheith fellúns gon na sanolaithe na dlídóirí a chahas breanú céird go ddíireach atá rá inta bísarachtaíochta seo. Sin an spéisiúil na scóla an réimse sin a gceist agus réimeann na éagsúla. Agus nuair a bhíon daoine fástaí hin sin sa Parlaiminte, cad iad na deiseanna eilúna bhí acu agus iad amón brin sin? Well, ceann go na deiseanna eilúna bhain me hain leas as faoi rógadí seo na teanganú ólam. Cé go nearna me Frankíise go scoil lig me légan ar thosa me fólam Gearmáin sin na me chonaí sa Gearmáin. Sánig me eis dólam me Frank chuma ag athólam na Frankíise in seo. Tá me cléochnaí leis Frankíise agus tá me beagnach cléochnaí leis Spáinis chumá. So tá an deise gúnaí ag na heisteoirí teanganú ólam. Chumá lei sin tá cuasaí eilúna éagsúla an cuasaí riamhaireachta feidhmchláir éagsúla agus na rudaí fad bhaineann leis an nobair hain, na feidhmchláir riamhaireachta bhaineann leis an nobair. Tá cuasaí eile an bhaineann le cineál le gobar bhaireann agus gná orbert ghairimiúil mas mallat imeachtasú leis in éon réimse ghairimiúil. Agus, so tá na deiseanna na cuasaí éagsúla seo fad fáil I bhéta duine cineál chuiristeachar agus na cuasaí hainneann loba fiocha agus cineál forbert ghairimiúil dhéanana agus ní hé go méid duine sáinní gúnaí stisan efik agus ina hí a scóir riamhaire agus gan deisián forbert fersanta agus forbert ghairimiúil dhéanana agus tá cuasaí an le naise. Gorá. Agus bhfuilta sa breasta leis an chaide na tugad an cineál síle tugad a sin Lucsamburg. Tam sé fíor hasta go deo leis. Ní duine mar an nimmarcatóir a mar bhailte mór a riamh agus na riar an stíine gom céir leis atá Lucsamburg cosúil de rinhil. Lucsamburg mar a bheith Gaeilge mar an túbnach gompraid le blach lia. So tá gachradán mas drámaí sconáin ceol gada marsanna agus tá gachradán iafa mála mór be. Ag an ná céanna ní teach mór na ní na feicnah háardán agus ní teach cineál chugrach beidir agus a bheith máilte móra eile. Sínim gur me léomhhalta sin tamalacha na bhírá go bé Lucsamburg an bailile sábhailte dá. Nún chahar sábhailte dá inis cearcailíoch ní mar rá nach dárlach rudí beag an teasatúd agus go gaha duine maidir bheith ardilach ar a timpplaachta in ar bhín siad a gimacht san ní ach is deasar a chluisteil go bhfuil cineál túnáid agus gúna cháil sin ar a máile. Mar a hálann sé tam go chonaí machchas sa mála mór tá me chonaí sráidhhaile tá beidir leafar a chhlaid go nabaid agus sin eile haíonn lom maidir a teachta sa spideal agus tógiú sráidhhaile me héin. So ar bhealach tá deise file mó maireacht alla mo chúchas mar bhfuil mar an bhdúcha sinna sin héin. Agus bonta seile bhain le Lucsamburg ná de réir mar hiigim ten tumpar publi sír an aisce na seoáil nó bhfuil dul amúm. Tá sé gealta an bblion se thugain. So de réir mar hiigim tucha se bhaim an bblion se thugain. Nis go na daine a gobar sa Parlaimint, bhil bhí sacrú dianta le blianta leis an stát go nach an chóras per carach diiste gan chahar sír an aisce hún ar chuma. So bhí an stát agus an Parlaimint gobar le chéile ar an level sin. Ach tá sé gealta an bblion se thugain agus ní féidir le cínta faoi an gealant polúil nó go dárlá se ach de réir chuile de beise sír an aisce. Ach fiú an mar tá se faoi láis. Tá tú ná gáil an áitibis tír ar €2. Wow.
Sinínta. So bhfuil cearcailiúir ní Lucsamburg a chart beidir chomórla chun é Roscomáine dúrú le móide cinint. A chu gnám céanna ar €2 tá anna go láti bis tír ar bus na trein agus mar sin. So ní hégur sé fíor chostasach ar géad dal pís. Sinínta ar fád. Agus an dáilad go mis héin go mé deis na fástiíocht ar fáil sa Parlaiminte sin Luxemburg sna blianta tamáróin. Bheidh, faoi láthair tá cúigear aistritheoir déag agan agus cúigear cúntóirí. Inis in Aonad Omlan, na denim cúigear aistritheoir déag móide bheidh Cáilíochta agus ceann Aonad. In Aonad Omlan is gnách go mian steach samach le seisir fiad go aistritheoirí an agus líonar cúntóirí. So ní lánach a fearre go bheith mit céanna ógrafar na poiste agus céanchaí bógrafarid agus na deisina bhéis ar fáil. So bhealach tá méadú suntasach go leor letheacht amachchan seo. Ní man anna agad díreach céanúir. Faoi láthair is cúigear go na aistritheoirí atá buan. Agus céalíonn sé sin go mbeidh deisinaí an go fosnaí buan a freisin amachchan seo. Chomá le is dóthaí má bhéidirn an éireann sola mbeidh deis na postnaí líana go buan go mbeidh deisinaí an na fosnaí sealadacha freisin. Ach ní na dátí críne am go céanúir a thárlós éon bhéadú I déiteach tárla. Ach inar ire mar dúirt mit treis a hana héin, tá buntáistí móra buint le pas sealada eil, agus an sin an scrúdú mór deachar dá dheapsó dhéanú iné taithe eil in san arnal. Sin balla an waith le dhéanú mórta na scrúdaí dan na pas na buana a bhí na gheapsó, tá na scrúdaí sin dúchlan a go maiid. Tá. Sloig becha imránochtain tá na scrúdaí sin díri gomachtain na héachtarsteach tasí gobar as a stoim héin bheagán nó ganéon stiúr. Agus cahanna réalach céanna bheán go chuile hanga níos cearcailiúnar hasinsteanna gobar fáinsead chuile chúna agus chuile stiúr ach dan scrúdaí leachíach ar an gcuisin gomachtaine in an tasí gobar chun an héin dar ire. A chos a cainte epsá tá sé fíorthabhacht a smaoin freisin gúil níos mó an scrúdú aistriúcháin. Agus an scrúdú aistriúcháin dúlánach ní dáta be faoi sin agus an chóras marcala bhíon santa me cheapgúil sé bun ar chóras na Franke go gáile tú marcanaí méidearid marcanaí ar chuile watú agus bailíon brofbert. Agus is mór a difriochta dhéanach riint botún bheaga agus I rí siad an áite an cleachta aistriúcháin dhéana scipaí a bheith an breanú sa bhoclór scipaí agus cé gúil deisiach duine an folklór pápéir a bheith nó an folklór a bheith ar a desk. Má chaúine mar gama gan riad a bhoclór tá tú caile ama go aistriúcháin freisin. So tá banistú ama I gceist leis scrúdú aistriúcháin tá an méide bheits tú breanú bhoclóirí gáil difriochta dhéana freisin. Tá méid ama bheits le breanú siar ar a aistriúcháin le aiscríomh dhéana ar nó a bhí déanta agad. Tá go leor gnéthe go seo cinál a gathach duine neart cleachta leir agus neart taithí leir. Ach an sin tána codanna eile go na scrúdaí ha. An rééisinacht fréir a rééisach déhrú agus mar sin tá cheapúte sin pléite go minic achad náteach eile freisin. Ach I ríis tá sé fíorthabhachtach neart cleachta neart taithí leir sin mar má hagann tú steach ag mar a bhreanna tú ar I matematic ó rinne tú áirteistimméireacht agus má tá sé beidir déimlíana ó rinne tú an áirteistimméireacht. Ní bheidh gachrúd úr a chléigean nar a híos tú síos ag scrúdú. Agus mar bhfuil le a cháú méid le choilí cheist tá sé dúlánach. So gachné an scrúdú I chleachta agus olbhú lena. Tá siomhgréis an sílim níle sam cén siomh héinach déiteachtaín a lorug
atá fíorchuideach leis an olbhúsníana gona gnéthe generalta dearma ins na scrúdaithe bónas. Se agus búda a bhíní feintir ar híh epsa chamáid chun níos mála se maidir lei sin rud a bhína gestin sna scrúdaí agus táid begna ag teú an chláir seo ach aber ghfuil duine ag an feintir seo agus ghfuil an duine sin cefniúar chuirste ar fásta mahan seo a Lucsamburg sa Parlaiminte le bhéin. Cadiad na buntaistí gnáras tan tuairistal fearhhaid. A cadiad na buntaistí le darlása a bhainn le bheith gobar sin sa Parlaiminte Luxemburg. Buntaistíháin bhí amsaíomh na bhfuil Frankis agus Gearmánis le cloisteáil go héasca agus mat gearra taithí cleachtáil ar an dá hanga sin. Ba vinnig I cheanóin nuachta náitiúil agus bhaine léamh agus Ghainir aige dín chéadalta le bhain le beala fríd na dúran fuideara óáil tam hééis seaarú Frankis go Gearmánis an samhain. So tan dá hanga láthir agus neart cleachta ar sin. Mar a lúmar ball mar chatheid tá sí fíorthábhailte. Aimse go hálann saora, cinál fuór san íomhre, ach fiúin má tá an fuacht san íomhrán agus beidir go mar sneachta an caiiciis trí seachtaí mí, níl an raibh céanna an agus íofaníar na héireann nuair a tan chuí tíochttasteach agus níomhann san ghuí. So tá an aimse níos seán agus stoí gur fiúin mar amach duine I ggéire imimecht go buan asáid is deasarad cúpla bliain a chatha I mías a tír. Is cuinim nar chum a héin gon Gearmáin I chéidir riamhs nar chama gábblion go lehan. Is mór a dóla me ó híh má fersantach tain agus an chuí le déile le daine eile agus bheith oscailte an síl nuair I dtí me as cultúr ní mar agra sé cún gaiginnta ach cultúr cún go na bhealach héin nach ra mór an éagsúlachtán ó nuair I bhí me fása níos go neachana agus gur chama seall in áiteile ar a beala éagsúla daine teanga éagsúla, cultúr éagsúla, nósanna éagsúla agus freisin ghail imáile a bhí ar an náisiúntaachtaí éagsúla an agus cleachtáil ar sin agus ólas a chuir na daine sin. So ó híomh sealachatha imi an máile fíorthábhachtach agus anú tan na buntaistí eile mar a lómuid a bhaint le de chónaí I Luxemburg. Se agus mar dúirt me tuairistal an ar a gceist chumá agus réta cena breí seo. Sa sin éiad ar dul ó caiin tar éis gur EU training an siomh bhfuil álas le fáil ar modulis na tastalatha sicaméadratha. Sa sin éonta sa gur mína maigad le reis bhélinn don eagrán seo Deiseanna Duitse bhíon méid bhíle ra go sprágú agus is rugum gur sprág se daoine le go dtí a beidir díúiste ar a bhéidir agus go mé sama go chuiriste ar fást sa Parlaiminte gan an instílas ná aróin, so gur mína maigad le reis. Agus gur míle má héine maine sa deisiúirta man pí a caiinte seo íon. Ínta ar fád agus táid take go dtí dearúna chláir agus go deimhann go dtí dearúna srathe. Tá sé geiste go srathe na gála a dhéanamh sná aróin agus chuní súil mar sin ar lehanana Facebook Gaeilge agus ar Twitter agus Instagram agus déanana cinnte na gaiide tú na chláire bheits an dhéanúgann sná aróin agus go leor chláir eile tá ní gine ar Facebook agus ar YouTube chamáid. Ach sin churbe na nascanna chuirtuine ra a leis chuirmeid iad sin ar Facebook chamáid ach go dtí an chéad túair eile sláán tamil. Slán.